siento, de verdad. No soy vuestra capitana, pero necesito vuestra ayuda. ¡Oh, buah, buah! ¡Ahórrate la llorera, pajarita! ¡No le hagáis caso! ¡Vuestro capitán soy yo! ¿Qué está pasando? ¡Pesamos demasiado! ¡Saltad todos! ¡Ya! ¿De qué tenéis miedo? ¡Sois ninjas! ¡No os va a pasar nada! ¡Saltad! ¡Oh, no! ¡Les están pidiendo que salten! ¡Tenemos que salvarlo! ¡Te pillé! ¡Hala! ¿Ya estás bien? ¡Con cuidado, que estoy conduciendo! Bueno, vale, vale, ninjalinos, perdonadme. Igual he sido un poco brusco. ¡Vamos! ¡Venga! Yo también os quiero, ninjalinos míos. Oh, te estás volviendo un blandengue. ¡Venga ya! ¡Vámonos! Bueno, adiós. Estupendas. Ya, ya. Buitas sin amigos. ¿También quieres ser un mueble en mi guarida lunar? Ah, me toca ser una heroína, digo yo. Vale, te la regalo de verdad. El bu... La figurita de la luna es tuya. Suelta a Gecko y a Gatuno. ¿De verdad que me la regalas? ¿Es mía para siempre? Sí, para siempre. ¿Ahora quieres soltar a mis amigos? No. ¿No? ¿Se te ha olvidado que soy la mala? Y ahora voy a completar mi colección de estatuas de pijamas. ¡Huita! ¡Viento de alas de búho! ¡Ah! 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 ¡Sí! ¡Somos libres! ¡Al búho Delta! Mucho haberla robado. ¿De verdad lo sientes? Sí, es que me gustaba muchísimo. Buita, venga, tenías razón. Sí, la robó y ahora lo ha reconocido. ¡Vámonos! Esperad un segundo. Me toca ser una heroína de verdad. Toma, te dije que podías quedártela y ahora va en serio. ¿De verdad? ¿Puedo? Sí, me la regalaron a mí y ahora te la regalo yo a ti. ¿Y sabes qué? ¡Que me siento mejor! Pero tienes que prometerme que algún día también la regalarás tú, ¿vale? Vale. ¡Vamos, polillas! ¡Basta de jueguecitos, pijamas! Pronto solo quedará en pie una fortaleza, la mejor fortaleza. ¡La mía! ¡Oh, no! Ahora va a cruzar el puente de neumáticos. Esto es culpa mía. La fortaleza de Ninja Nocturno tiene muchas cosas nuevas y yo las quería también. Oh, teníais razón. No nos hace falta nada nuevo solo porque lo tenga otro. No pasa nada, Buita. Seguro que tenemos algo por ahí para poder detenerlo. Vamos a por los buses del colegio. Hay una cosa que podemos usar para detenerlo. Mejor dicho, varias. ¡Me toca ser una heroína! ¡Sí! ¿Quién tiene la mejor base? ¡Tú, Ninja Nocturno! ¡Nosotros ya ni siquiera tenemos base! ¡Nos la han aplastado! ¿Una bola de pelo gigante? ¿Intentan asquearme para que me vaya? ¡Buen disparo, Gatuno! Gracias, Gecko. Buita,
¿Seguro que solo tenemos que dar a los tres autobuses de abajo con bolas de pelo? Solo a esos tres. Y cuando consigamos descolocarlos, los demás se soltarán solos. ¿Te ha gustado, Ninja Nocturno? Pues aquí tienes otro par más. ¡No! ¡Se descolocan! ¡Me toca! ¡Disparando garras de búho! ¡Mi fortaleza es la mejor! ¡Oh! ¡Super músculo de eco! ¡Te tengo! ¡Genial! ¡Era la mejor fortaleza! ¡Lo era! ¡Pijamas, gritad viva! ¡Porque por la noche arreglamos el día! ¡Ojos de búho! A ver, me ha dicho un pajarito que estás... ¡ahí! ¡Gatauto, escóndete! Justo a tiempo. Toma, vete detrás de esos árboles y átala fuerte. A ras del suelo. Si queremos detener a Romeo, tendremos primero que acabar con su robot. ¿Y ahora qué, Buita? Ahora la increíble Buita usará sus asombrosos superpoderes. Empiezo. ¡Super alas de búho! Sigo. ¡Ojos de búho! ¡Yuhu! ¡Mira, Romeo! ¿Todavía no tienes mi libro preferido? ¿Qué? ¿Quieres el libro, robot? Tendrás que esforzarte un poco más. Dame el libro. ¡Quieta! ¡Ven a por él! No aletes. Estate quieta un momento. ¡Vamos, robot! ¡Que atrápala! ¡La llevas! ¡No, robot! ¡Espera! ¡Para! ¡Wow! Al final, tu libro de Flossy Flash nos ha sido muy útil. ¡Despierta, Bobo Metálico! Au. Gracias, ama. Me siento mucho mejor. ¿Qué? ¡Buita no es tu dueña! ¡Soy yo! Buita es un genio. Por mis bigotes gatunos. Con la caída, ese robot se ha vuelto mucho más listo, Romeo. Sí. Bien hecho, robot. Ahora pilla a ese granuja y síguenos. ¡Suéltame ya! Los libros volverán a ser como antes. ¡Como leones! ¡Es el cuento de mi vida! ¡Ja! ¡Ajá! ¡Balón lunar! ¡Vuelve aquí! ¡No! ¿Por qué vamos tan despacio? ¡Es el lunaimán de Lunática! ¡Es muy potente! Oh, ¡ya sé! ¡Tenemos que jugar en equipo! Gecko, usa tus supermúsculos. Gatuno, usa tu supervelocidad. Y yo usaré mi viento de alas de búho. ¡Sí! ¡Buen trabajo, Pijamask! ¡Vamos a pinchar el balón lunar! ¡Supermúsculos de Gecko! ¡Tiene que rodar lo más rápido posible, equipo! ¿Eh? ¡Sí! ¿Pero qué hacéis? ¡No, no, no, no! ¡Bien! ¡Yuhu-ha! ¡Toma ya! ¡Sí, señor! ¡Mi balón lunar! ¡Plumas plumosas, lo conseguimos! ¡Pero hay juguetes tirados por todos los lados! No queda otra que recogerlos y ponerlos en su sitio. ¿Qué? ¡No! ¡Mis juguetes! ¡Si son míos! ¡Míos, míos, míos! ¡Quietos! ¡Los he robado honradamente! ¡Y me habéis pinchado mi balón lunar! ¡Toma! Quédate nuestro balón si quieres. ¿Eh? ¿Y para qué sirve un balonzucho como este? Bueno, no está mal del todo. Voy a dejar esto aquí.
Y ahora, a devolver cada juguete a su sitio, Pija Mask, susurrad viva. Porque por la noche arreglamos el día. Gecko, tú irás gateando hasta el plantavías. ¡Hecho, Buita! Y luego me toca a mí. Te llevaré las ramas volando y las usarás para atascar el plantavías porque así se parará. Sin raíles, el tren no podrá alcanzar el laboratorio de Romeo. ¡Buen plan, Buita! Seguro que funciona. Pero solo si consigo esperar a que vosotros hagáis vuestra parte. ¡Somos los Pijamás! ¿Eh? ¡Uy! Recuerda, Buita, no te precipites. ¡Te toca, Gatuno! Yo voy a... En fin, espera. ¿Eh? ¡Más deprisa, plantavías! ¡Más vías, más vías! ¡Super salto, Gatuno! Muy bien. Ahora me toca a mí. Con mucha calma. ¡Fenomenal, Buita! ¿Qué? ¡Quietos, pijaplastas! ¡Demasiado tarde, Romeo! ¡Gecko, atasca ya el plantavías! ¡No! ¡Ay, oh! ¡Súper ventosa de la gana! ¡Agarraos todos a mí! ¡Dejádmelo a mí! ¡Super músculos de narco! ¡Ay! Aunque ahora esté roto, ese micrófono dorado no es tuyo, lunática. ¡Así que devuélvelo! Puede que esté roto, pero es dorado y reluciente. ¡Y es mío, mío, mío! Buita, nosotros nos libramos de las polillas y tú le quitas el micro a Lunática. ¡Por aquí, polillas! ¡A que no me pilláis! ¡Super camuflaje de Gecko! ¡Me toca! ¡Super velocidad, Gatuna! ¡Buita! ¡Coge el micrófono! ¡Ya! ¡Viento de alas de búho! ¡Cuidado con la cabeza, Lunática! ¡Oh! ¡Dejadme en paz, bobas voladoras! Gracias, Buita, pero ojalá este micrófono no estuviera roto. ¡Esperad! ¡Tiene un botón! A lo mejor simplemente se apagó al caerse. ¡Hola! ¡Sí! ¡Funciona! ¡Eh, Lunática! ¿Quieres oír cómo suena un concierto de verdad? ¡Polillas! ¡Recuperad ese micro! ¡Gatuno! ¡Gatuno! ¡Buita! ¡Gecko! ¡En marcha! ¿Quiénes al anochecer salen sin temor? ¿Quiénes son estos héroes que nos llenan de valor? Combatimos los proscritos, los delitos. ¿Qué, polillas? ¿Vosotros también? Si esos pijaplastas siguen cantando su canción, me largo ahora mismo de aquí. Pijamas, somos pijamas. ¡Pijamas! ¡Polillas! ¡Nos largamos! Pijamas, los pijamas. ¡Bien! Gatuno, vamos a alcanzar a Lunática. ¡Bien hecho, Gecko! ¡Uy, uy! Esto también tenía que haberlo solucionado. ¡Super músculos de Gecko! ¡Ah! ¿Crees que esto es un juego? Buen pájaro. ¿Eh? Gatuno y Buita necesitan mi ayuda. Y me acabas de dar una idea. ¡Ah!
quiere todas las carrozas, pero pienso llevarme a tu favorita, Lagartijuelo. ¡Luna Tabla! ¡Ya te tenemos, lunática! ¿Creéis que unas latas pueden detenerme? Se ve que también se os ha encogido el cerebro. ¿Eh? ¡Ah! ¡Déjame en paz, pavo gigante! ¡Super músculos de Gecko! ¡Ja! ¡Buen trabajo, Gecko! Pero, ¿cómo vamos a poder recuperar a ese pájaro gigante? Lo siento, chicos. Debí dejar la roca en la base como dijisteis, pero no lo hice y ha estado a punto de aplastaros. No pasa nada. Nos hemos librado y nuestra base también. Pero habéis estado en peligro y todos van a estar en peligro mientras esa roca ande suelta. Pues en eso tienes razón. Preparaos para quedar impresionados. Si usamos esto, la roca se golpeará más fuerte aún. ¡Ni hablar! ¡Me toca ser un héroe! La roca nos ha dado demasiados problemas. No puedes pararme, lagartijillo. El medallón va a ser solo mío. ¡Gecko, no corre! Voy a acabar con esta roca. ¡Súper músculos de Gecko! ¡Sido super fuerza! ¡Sí! No sé qué me ha pasado. De repente me he sentido más fuerte que nunca. Eso es porque querías salvarnos del peligro, Gecko. Y has empleado hasta tu última gota de super fuerza. ¡Es verdad! ¡Devuélveme ese medallón! ¡Es mío! ¡De broma es tuyo, ninja nocturno! ¡Yo he roto la roca! ¡La he lanzado contra vuestra base! La has lanzado, pero ha sido Gecko el que la ha roto con su super fuerza. ¡Pero eso no puede ser! ¿Cómo va a ser un lagartijo más fuerte que yo? Porque la auténtica fuerza surge de cuidar y ayudar a tus amigos. ¿Y eso qué tiene de divertido? Está bien, quedaos mi medallón, Minimask. Pero volveré cuando menos lo esperéis. Tenéis que entrenaros más en la montaña lejana esa, ninjalinos. Está claro que te mereces ese medallón, Gecko. Gracias. Pero viene desde muy lejos y además tiene una leyenda. Total, ¿quién necesita un medallón? Lo voy a donar al museo para que todo el mundo pueda verlo. ¡Guay! Y a lo mejor puedes demostrarnos tu fuerza de otra forma antes de terminar. ¡Se acabó! ¿Y qué si no me sale? ¡No os voy a defraudar! ¡Me toca ser un héroe! ¡Vamos, Atuno! ¡Que tú puedes! ¿Tiene el escenario? Ahora la competición sí que está en peligro. Y yo voy a hacer que no peligre. Me da igual lo ridículo que parezca. Es mejor que te presentes con un número cómico. Tranquilo, Gatuno. Me apetecía un baño. Ridículo, no, allá voy. El baile. ¡Oye! ¡Oh! ¡No! ¡Súper músculo de Gecko! ¡Pijagua! ¡Fiestas pesadas! ¡Nunca me dejáis divertirme! Oye, tú tienes mucho ritmo, lunática. ¿De verdad? ¿No lo estás diciendo para burlarte? Va, en serio, ¿qué pasos te sabes? Sigue con los pies y luego termina con un super tornado. ¡Ah, sí! ¡Eso me encanta!